Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang si nikukekelengi kami marang i dike pe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube GKI TV, rebbak aku, Pendeta Delima. Renungenta sidari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Mengalo Dosa. Tersurat i bas buku Simbadia, imo 1 Johanes 5 ayat 13 soh 21. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-17-ken si mendok, "Karinana pengelako salah, dosa ngo i. Tapi lot ngo dosa si so pela merembah mi kematen." Bapa inang, pada dasarna, dosa imo perlawanen mendahi Jahoba. I bagesen perbinetohen en, oda ngo lot ragam dosa. Dosa si menahang, manang pe dosa si mbotong. Karina dosa imo kejahaten i jolo ni Jahoba. Kumerna Jahoba mersangap, janah mermulia. Pengelako i memereken dirinta nggeluh i bagesen dosa, imo keputusen nalako menahan dirinta oda meluah karap hukumen Jahoba. 1 Johanes 5 ayat 16 soh 17, mula lot idah kene dengan Kristen mengulaken dosa si so pela merembah mi kematen, mersodip mo kene taba Jahoba. Nai ibereken Jahoba mo bana kenggeluhen i. Lot ngo dosa merembah mi kematen, janah ukum dosa merembah mi kematen. Janah ukum dosa tersenget mi kematen i, oda ngo kudokken asa isodipken kene bai Jahoba. Karina pengelako salah, dosa ngo i. Tapi lot ngo dosa si so pela merembah mi kematen. I bagesen ayat 16 soh 17, kibedaken dosa si oda mengkirohken kematen, deket dosa si mengkirohken kematen. Tengen kene mo kade si nimaksud dosa si oda merembahken kematen. Imo kibeliken denganna mengulaken dosa, janah oda lot memereken larangan. Sebalikna, molo kalak si percaya mendahi Jahoba, tapi lalap mengulaken dosa deket kejahaten, jelma si bagen i oda ndorok menjalo pengampunen bai Jahoba nai. Heber 10 ayat 2. Ukum enggo ngo mpanting jelma i dosana nai, kumernaken naidi. Tentu, oda ne pela roh jelma i memeleken pelen taba Jahoba. Kumerna kepercayaan mendahi Jahoba oda ndorok ipedos deket kenggeluhenta si merdosa, na mengekutken keinginan pertibi en. Tapi karina jelma ndorok ngo i bagesen posisi si bagidi. Imo kianggap dirina meriman, padahal nggeluh i bagesen dosa. Kenggeluhenta nggati kalohon ngo menduaken Tuhan. Nggati kalohon ngo kita gagal nalako mengalo dosa, mula oda lot iman kepercayaanta si mertuhu-tuhu i bagesen Jahoba. Mengekutken karina si enggo kupesoh, en mo refleksi banta karinana. Perlu ngo kita menjaga deket menjalo pengurupin arap Jahoba nai, asa boi lot gegohta nalako mengalo karina dosa deket cobaan i tengah-tengah kenggeluhenta. Bagi mo renungenta sidari en. Ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bak dengan-denganta si debankenna. Tuhan Jesus permende basa imo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.